Khulumkha ang Rumi Murasing norok Joto ni thani kok thain thaitam kasana bagui phaika abongkha khana 28 August TSA by ringjak strike chini kok borok chini mani kok no tui chini mani kok no roman script ni bagui demand khayoi norok Joto no saimano obono tui tini halsani kok yabo kudungma salromai obo demand khai phaimani hinke chung phaiti borok no logiro nai obo Joto ni samung chini kok borok no hamjakai tongnai chini kok borok sanai rok chini mani kok sanai rok ni bagui omo belakhe nangpukmani angkai ang osukno kuchar norong thane je please Joto no support khaidi o chobao ang bos logiri tongo tai Joto no belai belai hambai